Mejuah-juah man banta kerina, mari ka kita erlajar kerna bahan pekan kebaktin keluarganta i bas tahun enda. Untuk wari ntah pe berngi si pemena, bahanna ibuat i bas Matius 18 ayat 10 seh ayat 14. Ogeken kami, katana bagenda. Perumpaman kerna anak biri-biri. Ingetlah, ola la meherga iakapndu kalak si kitik enda. Sabap lit kap malekatna si katawari pe natap ku ayo BapangKu si i Surga. Sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh engkelini si enggo papak. Kuga kin pengakapndu? Adi lit sekalak lit biri-birina 100, jenari bene sada, kuga nge ibahanna? Tentu itadingkenna biri-biri si 99 e i mbal-mbal, jenari lawes ia ndarami biri-biri si bene e. Kenca idatna, tentu riahen ukurna kerna biri-biri si sada e asangken biri-biri si 99 si la papak. Bage pe Dibata, Bapandu, labo atena sekalak pe danak-danak enda papak. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas bahanta wari si pemena enda, ibereken tema mehaga kap anak-anak. Ya, jadi i bas berngi si pertama enda, enda me kuakap si jadi inti pembahasen pekanta i bas tahun enda bagela. Meherga kap anak-anak. Nah, jadi enda berlatar belakang dah kam erkiteken kalak Jahudi memang soal danak-danak agak ibedaken ya ras orang dewasa. Jadi anak-anak e, banci kataken ya kelas dua lah, kelas dua. Maka ibereken pemahamen oleh Yesus kerna anak-anak man ajar-ajar ras kerina si ngikutken Jesus bagela, gelah ula salah pengangkanna kerna anak-anak. Jadi katakenna meherga anak-anak. Meherga. Dan mereka bukan kelas dua. Mereka juga meherga. Nah, adina bandingken ras genduari si jadi pemahamenta orang besar, termasuk i bas suku Karo, Indonesia enda. Secara ideal, kuakap kerina nge kita sepakat ngatakenca maka memang anak-anak itu meherga. Sikataken ia me masa depanta, ia kari si nerusken kerina perjuangenta, keluarganta, negaranta. Itu secara ideologi. Tapi kadang berbanding terbalik dengan perbahanen si ilakoken man anak-anak. Berbanding terbalik. Maka bage ningen, dah kam, misalna ya, adi gereja umpamana gundari, adi kita ngerana bas gereja. Gereja enggo icanangken ramah anak, misalna. Salah sada contohna, kamar mandina lit kamar mandi untuk anak-anak kitik bage. Kai si terjadi? Piga gereja si enggo ngelakokenca? Ntah pe ninta gereja enda masa depanna anak-anak. Piga persen dage anggaran belanja gereja untuk anak-anak? Nah, kan kadang apa yang menjadi ide kita berbanding terbalik dengan apa yang kita lakukan. Bage ka nge i bas jabu pe situhuna kekelengen Tuhan. Adi bas otakta ras bas pusuhta, tuhu nge meherga. Tapi perlakuan untuk hal si siakap meherga, terkadang alu ngelakoken tanggung jawab, enggo siakap dung, enggo siakap selesai gitu. Gitu dia. Jadi, tataran ide ras perbuatan, realita, mekatep simbel. Adi kerina kita ngatakenca meherga nge, tapi perbahanenta nge ndarbanca mon-mon, la siakap meherga. La siakap penting. Bagem ia kekelengen Tuhan. Jadi sekalian tersadar kita situhuna. Tersadar kita, iya. Kasus-kasus si terjadi man anak-anak gia akapndu siidah rusur i bas media sosial, malah sembaba ras kai si ibelasken kita. Kita pe bage. Jadi ada perlu di sini pertobatan untuk orang tua kayaknya ya. Perlu pertobatan dalam hal bukan ide, dalam hal perbuatan. Mon-mon ngerana pe. Iya, ertina adi man kalak galang min ndai labo bage kita ngerana bage maksudku. La bage perlakuanta. Ban ia kitik. Jadi siakap la lit, la bagi kita carana merespon bage ia, bage kira-kira. E maka, iakap kami jenda kita perlu tersadar dengan apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus, penerangannya ini, nina si pemena. Dasar, enda menurutku ya, yang diungkapkan Yesus ini adalah inilah yang menjadi dasar kenapa anak-anak itu meherga. Karena dia memang meherga i adep-adepen Dibata. Nina lit malekatna si katawari paksa pe natap ku bas ku Bapangku i surga. Berarti setiap anak-anak kitik itu, anak-anak itu, dia memiliki malaikat masing-masing. Kita tahu malaikat adalah persuruhan Dibata atau pelayan Tuhan, si erdahin Dibata. Berarti setiap anak yang lahir ke dunia ibereken Dibata si njagasa, iikutken Dibata ia arah pengikutken malaikat, njagasa. Jadi kita harus paham bahwa setiap anak-anak itu berharga di mata Tuhan. Merga i bas mata Dibata. Lit perutusan Tuhan bage kira-kira. Berarti kan ada upaya Tuhan untuk menjaga semua anak-anak itu supaya tetap menjadi orang yang baik. Mulai dari anak-anak kan begitu. Berarti kalau Allah juga merasa anak-anak si ipelimikenna e merga, ya kita harus juga merasa atau melakukan, memperlakukan anak-anak itu meherga. Itu. Nah, si peduaken, perbuatan Tuhan diumpamakan bagi sekalak permakan si kebenen sada biri-biri. Dia punya 100 biri-biri, sada bene, nina, tadingkenna si sada e, tadingkenna si 99, guna ngenen si sada, ndarami si sada. Bage mahalna iandingken anak-anak dan kaum lemah atau kaum yang tidak berkenan di hadapannya. Merga sada, satu orang pun mahal bagi Tuhan. E maka daramina, tadingkenna si 99, bukan berarti la atena keleng, labo. Labo berarti bage. Tapi dia mau menunjukkan bahwa sebegitu besar kasihnya untuk anak-anak yang dianggap, ya, terpinggirkan itu, yang dianggap, labo ianggap kal penting. Itadingkenna si 99, dia mencari untuk menemukan. Enda deh kam banci jadi tafsiran man banta. Berarti orang tua pun seharusnya, ya, mencari, ya, dan menemukan. Seri konotasina, ertina ras mengenal anak-anak. Orang tua harus mengenal anak-anaknya seluruhnya, terutama yang hilang dalam tanda petik, ya. Yang hilang, yang, ya, yang sudah menjauh. Berarti orang tua dituntut mengerti, mengenal, mencari, menemukan. Bukan malah membiarkan. Enda kuakap jadi persinget. Tandana anak-anakta e merga, kita harus melakukannya. melakukan hal mencari, menemukan diri, mengenal diri, anak-anak si enggo dalam tanda petik bene. E maka seterusna, Dibata la atena bene sekalak pe danak-danak enda ntah pe ipapa. E kap maka bas tafsiren si deban, barang siapa yang menyesatkan anak-anak ini, dia harus iambeken ku lau, alu iket kerahu seh alu batu maka gedap. E mergana akapna anak-anak enda. Ise si menyesatkenca, ia iukum. Iukum, igedapken bagela. Nah, kalau kita perhatikan dasar kata atau bahasa aslinya menyesatkan itu skandalizo. Skandalizo ini artinya adalah menjerat, membuat tersandung, menyebabkan orang meninggalkan jalan yang benar. Itu artinya skandalizo. Menjerat, menyesatkan, membuat orang tidak lagi berjalan di jalan yang benar. Siapa pun dia, termasuk orang tua pe, situhuna kita patut ditenggelamkan gitu. Kalau kita membuat skandalizo, skandal, kasus untuk anak-anak. E kuakap penting. Em tandana siakap meherga, jadi nggak boleh anak-anak itu disesatkan. Tidak boleh membuat skandal sama anak-anak. Apa pun bentuk skandal itu, tidak boleh. Harus ditenggelamkan. Em tandana situhuna perlakuan anak-anak itu meherga. Meherga bas kegeluhenta enda. Nah, kalau sikawitken ras perbahanen Job i bas kitab Ogen, bas Ogen. Job enda dekam keleng kal atena anakna. Dia mau anaknya tidak berdosa, tidak bersalah. E maka asal dung kenca anak-anakna erpesta, minter nge ibuat Daud korban persembahan guna pengalemi dosa. Mana tahu anakku ini nanti bersalah, sengaja atau tidak sengaja. Jadi dia memperhitungkan spiritualitas anakna, kiniteken anakna. Job sangat bagus kekelengen Tuhan. Bagelah min kita i bas ngalatken maka memang betul-betul anak si ibereken Dibata ku bas jabu e mahal, meherga. Anak-anak si ititipken Dibata ku bas gereja mahal, meherga. Perlakukanlah mereka sebagai sosok yang meherga. Bagem sekalenda, i bas berngin si pemena enda, ibereken man banta refleksi untuk menguatkan lagi keluarga-keluarga kita melalui pengergan nandangi anak-anakta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.